Eesti Esu. Tervist, head Eesti Esu vaatajad, tervist Jürgen Mattias Talviku. Tervitus. Jürgen on Eesti kuumim motokrossi sõitja, nagu kirjutas üks tüüp mulle, kes soovitas sind saatesse kutsuda. Räägi, Jürgen, kuidas saada Eesti kuumimaks motokrossi sõitjaks? Sinna sellist ühist teed võib-olla ei ole, et erinevad teed viivad sinna tippu, aga ütleme, nagu spordimaailm meil on, et tuleb kõvasti vaeva näha ja seda teekonda kindlasti nautida ja kui kõik asjad täkkesse nii-öelda lähevad, siis on võimalik nii-öelda edusamme teha. No motokrossist mina suurt ei tea, nagu ma sulle ütlesin, et räägi mulle esiteks, ma saan aru mootori kuubikutest selle järgi, et väikestel poistel väike motikas, suurtel meestel suur motikas on ja siis kuubikud järjest tõusevad. Aga mida see reaalselt tähendab nagu motika osas, et millised need kuubikud on, kus sina näiteks alustasid ja kuhu sa teel oled ja kuidas need erinevad, et ma saan aru, et motika suurus ja raskus, aga on seal mingi kiirendus või mis need nagu konkreetselt, kuidas nagu tavainimesena aru saada sellest, et mis need kuubikute vahed on? Jah, neid tsiklid on siis erinevaid palju on et see kubatuuri põhiselt nii-öelda läheb ja see on nagu klasside kaupa on vanuse rühmade järgi põhimõtteliselt jagatud ja ta hakkabki alguses minema, et kõige nooremad siis hakkavad 50 kuubikulistega sõitma, siis on juba 65, kus on siuke 10 pluss natuke poisid on siis on 85, seal on 14-15 juba ja siis tuleb 125, ütleme 125 on siis siuke võib-olla alustamiskoht nii-öelda täiskasvanute masinaklasside sekka. Ja siis on 250-lised ja siis 450-lised ja need on nagu sellised põhimasinaklassid ka ja mina siis tänapäeval olen jõudnud sinna nii-öelda kõige tippu siis 450-liste sekka, et tsiklid on põhiliselt ütleme kuni sinna 125-sini on nad suuruste vahedega, on erinevad väljad tollides on nii-öelda mootori suurused, raami vahed ja kui jõuad 125 sekka, siis nagu raam nii-öelda ja tsikli suurus jääb samaks, aga põhiline muutus tuleb siis mootori võimsusest nii-öelda ja kui sõidad 125-liste, ütleme alustad 50 kuni 125, need on nagu kahetaktilised mootorid nii-öelda, et nagu vana kool, siis ainult sõideti kahetaktilistega, nii-öelda tehti segubensiin ja eks ta siuke mootori nokitsemisala ja siis 250-listel siis üldiselt on võimalus ka kahetaktiga jätkata 250, aga üldiselt läheb siis 4 takti peale, et siis tekib 4-taktilistele mootoritel on omapärane selline tummine algusjõud mootoril nii-öelda siis ja sealt see vahe siis suuresti nii-öelda tuleb ja ka maitse küsimus kindlasti, kellele mis meeldib, et No mis see 450 nii-öelda motokrossi motikas, mis selle kiirendus on 0-100-ni? 0-100-ni motokrossis on natuke raske võib-olla niimoodi täpselt ajaühikutest kohati rääkida, kuna motokrossis meie sõidame spetsiaalsetel radadel nii-öelda, kus on tingimused alati erinevad, võib-olla isegi ringilt on erinevad, varieeruvad, ilmastik mängib rolli, ütleme pinnase spetsiifilisus, on ta mullakas, on ta liivakas, et seal nagu, kus vedu lihtsamalt taga on, aga ütleme nii, et need on ühed kiiremad mootoriga masinad siis, mida tuleb käsitleda erinevates tingimustes nii-öelda ja ma isegi ausalt öeldes, mina ei ole kunagi nagu tähelepanu pööranud nendele hobujõududele ja asjadele, aga võib-olla see on põhimõtteliselt suht hea näide võib-olla, et kui istud nagu näiteks kuskile lennukisse või kuskile kiirendusmomente, et siis peab ikkagi kehaga natuke, see väga palju ei jõua ju kehaga kombineerida seal või vastu hoida, et need on nagu väga sellised plahvatusliku mootoriga ja siis tsiklid. Et kui kõvasti lenksust kinni öö, siis ikkagi lendad minema sealt. Jaa, muidugi, et kogu keha peab nagu tööd tegema ja ütleme siis erinevad oludes radadel ka, et meil on nagu rajad koosnevad erinevatest elementidest, on ju hüpetest, kurvidest, samamoodi pinnase eripärad, on ju, et kui on liivane pinnas, näiteks rannaliivases on jalgsi ka raskem kõndida kui nii-öelda asfalttee peal on ja siis, et meil seda pinnase varieeruvist on hästi palju ja see ilm ka tuleb nagu hästi palju sinna spordialaga siis seoses.
kõik, kes on kunagi motokrossi vaadanud, neile tuleb kindlasti väga selgelt silme ette pilt, et kui on hüpe, on ju, siis krossisõitja teeb nagu mingi väikse jõnksu ja noh, lendab niimoodi peaaegu pool kaares on ju sealt üle. Et kas sa oled kunagi proovinud motikaga ka mingisuguseid trikke teha, backflipi või midagi sellist? Selliseid suuremaid trikke võib-olla ei ole, et midagi natuke ikka, et mis on sellised nii-öelda heel-klikkerid, kus paned jalad üle, siis lenksu kokku nii-öelda ja sellised asjad, aga üldiselt me oleme nagu selle kiiruse poole jäänud nii-öelda, on ju. Ja ma mõtlesingi, et see on hästi, noh, selles mõttes kaks nagu erinevat ala, on ju, et noh, BMX-is on samamoodi, tegelikult BMX-is on ka need rajasõidud kiiruse peale, on ju, aga pigem on jah, BMX tuntud kui trikiratas, on ju. Motokrossis on pigem vastupidi, et pigem on see tuntud kui ikkagi kiirusvõistlus. Aga on ka ju siis need, kes teevad motikaga trikke. Et seal on nii ühte kui teist, on ju, et võib-olla BMX-is ka, ma tean, et paljud nagu nii-öelda motokrossi sõitjad on kõrvalt või on üldse tulnud näiteks siis BMX-i alalt ka, on ju, et see tegelikult seal on nii üht teist, mis on nagu sarnast, aga ometi nagu täitsa erinevad alad, on ju, et see kehast läbi laskmine hüpete peal ja et see tegelikult tuleb nagu väga kasuks, kui sa oskad seda teha, aga motokross võib-olla ongi siuke, teile ei saagi öelda, et kas ta on siuke sprindi või kestvusala, ja ta on nagu täpselt kahe segu võib-olla, et seal on väga palju vaja siukest plahvatuslikku sprinti, aga on vaja ka vastupidavust, sest meie sõidud kipuvad olema siuke pool tundi umbes ja need on siuksed kaks sõitu ühel päeval ja hommik on kvalifikatsioonid, kus siis pannakse põhimõtteliselt sprindiringe kokku, et ja suuremad võistlused koosnevad siis 2 võistluspäevast, et seal peab olema nii kestvusala kui ka siuke plahvatuslik sprint, et siuke koos mõju nii-öelda. Kuidas sa üldse või kuidas see hüppele lähenemise tehnika on, et mul tuleb praegu silme, et kui ma mõtlen mägisuusatajate peale, siis tuleb mingi hüpe, siis nad hoiavad ennast hästi niimoodi kuulina, et mitte nagu kuidagi, või noh, et kiiremini sealt alla lennata, on ju. Motokrossis, ma ei tea, kui sa teed mingi eriti efektse hüppe ülikõrgele, siis sa ka justkui ikkagi läbid seda maad natuke kauem aega, et ma ei tea, kas sa motokrossis proovid ka hoida seda hüpet kuidagi hästi kompaktsena mingi õhutakistuse mõttes või kuidas sa lähened suurele hüppele? Kindlasti, et meil on kõik see kiiruse taga nii-öelda, ja põhimõtteliselt mida madalamalt suudad lennata, seda kiiremini saad rattad maha ja seda kiiremini saad jälle hoogu hakata koguma nii-öelda. Et meie spordis on nagu nii-öelda järjest populaarsemaks läinud, kutsutakse ingliskeelse sõnaga scrub, ehk siis eesti keeles ongi nagu maha surumine nii-öelda, et see on aastatega väga palju arenenud ja selle põhieesmärk ongi see, et saaks võimalikult kiirelt hüppe läbitud ja rattad maasse, et see ongi hästi omapärane selles suhtes, et neid tehnikaid on nii mustmiljon tegelikult, et kuhu poole sa ennast keerad, kellel mugavam on, kes teist poole on ka otsene skraab, mis on siis nagu nii-öelda otse kehast läbi laskmine, mitte nagu külje peale väänamine, et kellel mis paremini tuleb, aga eesmärk on võimalikult kiiresti rattad maha saada ja jälle hoogu koguda, et hüpped on meil päris suured, et kui minu eelmine aasta hooaeg oli Ameerikas, seal oli meil mina sõitsin siis põhiliselt superkrossi, mis on siis motokrossi üks jällegi nii-öelda kõrvalharu, et meil on rajad sellistes sisehallides, kus siis ongi põhimõtteliselt hüppeid täis ainult, et ja seal sa saad hüpata kas 2 elemendi kaupa, 3 elemendi kaupa ja hüpped lähevad päris suureks, et see maha surumine ja ajastuse täpsus käib selle spordialaga suuresti kaasa. Ma kujutan ette, et kui sul on, ütleme, suur pikk hüppe, on ju, siis sa tahad, nagu sa ütlesid, võimalikult madalalt lennata, aga samas sa ei taha ka nii madalalt lennata, et sa ei jõuaks järgmisesse rämpi, sest muidu see ajab sul veel nagu rohkem on ju sassi selle tempo ja selle, aga kui liiga kõrgelt lendad, on ju, et siis sa lihtsalt lendad teised alt läbi. ja oled liiga kaua õhus, on ju, et sa ei saa rattaid maha, et rattad maas on see, kus tuleb kiirus põhiliselt. Et põhiline ongi, et neid hüppeid on ka erinevaid, on nad seest täidetud, mis on siis nagu platooks kutsutakse, on ju, siis on seest tühjad hüpped, on ju, et meil on ka veel
lained krossirajal, mis ongi siis nagu pesulaud pealt näha, on ju, et mida siis vasardatakse nii-öelda nende tippude peal või tõmmatakse siis, on ju, et sõltuvalt siis olukorrast ja neid tehnikaid on jällegi nii palju erinevaid, et ja võimalikult täpselt tahad ju raja läbida, on ju, sest sellest sajandikud ja kümnendikud koosnevad nii-öelda, et sul peab see keskmine kiirus nii-öelda rajal olema võimalikult hea ja täpne. No selle lainetuse peal on vist küll ilmselt on perfektne tehnika see, et sul on pea nagu täiesti paigal, aga kõik all nagu lased alt kõik läbi, et see nagu kehaga ei lenda kaasa. Et eks ta on tegelikult ju, kui sa näiteks sõidad jalgrattaga või kõnnid ka tegelikult sinna, kuhu su silmside on ja kuhu sa vaatad, sinna sa lähed, on ju. Et motocrossis on üldse ka, kui kiiver pähe läheb, siis seal, kus sa silmasid suudad hoida, siis sinna sa sõidad, on ju, ja noh, see on hästi nagu tehnilised oskused käivad hästi kaasas sellega, et tuleb ennast meil on ka tehnikatrennid erinevad, on ju, kus me keskendumegi rajal ühele elemendile näiteks, kus me proovime erinevaid keha asendeid, on ju, kui enamus aja me tegelikult sõidame tsikli peal ikkagi püsti, on ju, sest püsti on juhitavus parem, tasakaal parem, meie trennid samuti ju koosnevad tegelikult mitte ainult krossi sõidust, vaid üldine kehaline ettevalmistus ka, on ju, et palju on meil tasakaalu harjutusi, on ju. Motokrossis on samuti hakatud jõutrenni hulga jõusaalis rohkem tegema, sest tsiklid muutuvad võimsamaks ja noh, see on ka kestusala, on ju, et seal on vaja sellist jõudu ja lihast ka nii-öelda. Et aga üldplaanis need trennid on nii varieeruvad ja seinast seina, et teeme ka samuti sprinte ja igasuguseid asju jooksurajal, et mäkke ja kõik see asi käib kaasas. No Jürgen, räägi sellest, kuidas sa motocrossini üldse jõudsid, et pealtnäha see tundub rikkurite spordiala, et esiteks üldse seda tegema hakata, ja sul peab olema üsna kallis nii-öelda tehniline masin, et keegi, kes tahab näiteks mingit jalgpalli lihtsalt taguda, ta peab ühe nahast palli endale ostma, matikaga veits teine asi. Et kuidas sa alustasid ja kui varakult sa alustasid? Natuke teine on see kindlasti motocrossiga, et ega ma olen kõiki spordialasid teinud väiksena, et ma arvan, et see on tähtis, et noor inimene prooviks erinevaid spordialasid, arendaks oma võimeid ja olen ma nii jalgpalli mänginud, tantsinud näiteks, on ju väiksena, kõik muu selline. Kas rahvatantsu? Ja rahvatantsu, breaktantsu, kõike, et sellist, laulnud kõike on saanud teha, et selles suhtes on äge aga jah, motocross hakkas mulle nagu kuidagi kõige rohkem meeldima ja ma olen natuke sellise perekondliku taustaga ka, et mul isa obikorras sõitis, onu sõitis, samuti onupojad sõitsid päris kõrgel tasemel noorena, et mul oli kogu aeg siuke nii-öelda porgand ees, võib öelda. Ja samuti pere on olnud siis nagu mootorispordi fänn nii-öelda, et on käinud crossidel noorest peale, et olen mina olnud juba Tite vankris nii-öelda ja crossidel on, et see kuidagi on võib-olla veres ka natuke olnud, aga ma sain esimese mootorratta 4-aastaselt, et siis ma sain proovida naabripoisi oma, et algus oli selline, et võib-olla isa nagu kohati nagu tahtis seda rohkem käia ja siuke ühine tegevus nii-öelda isa ja poja vahel, et äge aega veeta, värskes õhus ka samuti on ju. Ja siis mingi aeg ütleme kuskil 10-aastaselt nii-öelda, siis tekkis nagu endal võib-olla see huvi rohkem, et siis ütlesid papsile, et kuule, lähme trenni nüüd, et ise nagu näitasid oma initsiatiivi ülesse. Ja siis hakkasid nagu võistlused ka, ütleme siuke 7-8-aastaselt rohkem tegema ja sellest ajast saati on see nagu midagi enamat kui spordiala lihtsalt, et elustiil, et kõik, mis kaasas käib, et palju reisimist on, tavaliselt me olemegi motorossil käinud oma siukse matkabussiga või siis mingi tavalise bussiga sõiduvahendiga on, et see on siuke reisimine, hakkad tavaliselt juba neljapäev reede kuskil oma sihtkohta sõitma nii-öelda ja siis oled seal nädalavahetusel kämpad nii-öelda on, et see on suuresti siuke ka perega ala on, et sa saadki nagu ühiselt ühte tegevust teha nii-öelda ja eks perel oli hea meel ka, et nad nägid, et poisil oli silm säras, kui sai tegeleda mingisuguse spordialaga, et kellele mis meeldib on ja nii see hakkas minema ja järjest tõhusamalt ja ütleme, esimene Eesti meistritiitel õnnestus mul 12-aastaselt saavutada, et võib-olla siis käis siuke klikk ka peas ära, et näed, et kui korralikult tööd teha, vaeva näha, siis on võimalus kuhugi maani jõuda ja nii see tee üldpildis siis pihta hakkas. Kui tihti sa ennast rajal sõitmas unes näed?
väga tihti. Väga tihti. Ma mõtlesin just selle peale, sest mina mängisin umbes selles 10 kuskil seal, ma mängisin paar aastat jalgpalli, no mitte väga pikalt ja mul on siiamaani vahepeal juhtub seda, et ma näen unes, et ma justkui hakkan palli lööma ja siis ma ärkan üles, sest ma ei saa aru, kas mul päriselt jalg tõmbles nagu füüsiliselt või ma nägin seda unes, on ju. Et see on kuidagi nii mõjutatud, et ilmselt ja kui sa nagu elad ja hingad seda spordiala, siis sa näed ka unes neid hüppeid ja ma ei tea, mida iganes. Muidugi, elad läbi kõike seda, et pidevalt näen seda. Näiteks täna öösel just nägin, aga täna öösel oli siuke negatiivne kogemus, et ma jäin võistlusstarti hiljaks. Ja siis, kui ma üles ärkasin, siis tänud, et see päris elus ei olnud selles suhtes. Aga jaa, selles suhtes elad ju kogu aeg seda läbi, et päevast päeva teed, aga samas on ka oluline see, et sa suudad vahepeal sellest asjast välja tulla, kui võib-olla aastas meil on võistlusi kuskil siuke 30-40 cirka, et sa suudad ka välja tulla ja puhata, sest kõik see, praegu ma olen näiteks 6 nädalavahetust järjest võistelnud, et on olnud võistlusi nii Saksamaal, Eestis, lähiriikides, naaberriikides on ju, et siis see tamp tegelikult on päris kõva ja võib-olla ainult spordiga seoses ei tulegi see väsimus, vaid kõik see reisiväsimus ja nii edasi, et selles suhtes me nagu elame ikkagi selles, sest see ongi nagu elustiil. Milline see, ütleme, tüüpiline üks võistlus välja näeb, et sa natuke enne ütlesid, et pool tundi on üks rada või mitu ringi sa pead tegema või mis vahemaa sa läbid või kuidas see täpsemalt käib? See käib niimoodi, et võib-olla lühidalt seletan võistluspäeva ära, et näiteks Eesti meistrivõistlused on meil ühepäevased, et see käib niimoodi, et hommik on kvalifikatsioon ehk see tähendab siis seda, et iga sõitja üritab endal parima ringi aja kokku panna ja ringid on meil ütleme siuke 1,5 minutit kuni 2 on ühe ringi pikkus ja see on selline 20-minutiline sessioon ja sellest siis tulenevalt saame me valida stardikoha põhisõitudeks. Ja sõidud koosnevad siis Eestis on meil siin 20 minutit pluss 2 ringi, ehk siis rajaringi pikkus ongi siis 1,5 minutit, ütleme 2 minutit ja sellest ajast rehkendatult tulebki see välja ja võistlussõitu me lähme siis ühistardiga, et Motorossis ongi võib-olla see üks äge pool sellel, et meil on stardipuu on ja tegelikult on 40 puud nii-öelda ja sealt tagant siis võistlejad, kui see puu kukub nii-öelda, siis lähevad ühiselt esimesse kurvi on, aga esimene kurv on üldpildis suhteliselt kitsas on, et kui see 40 mees sinna kokku läheb, eriti välismaal, kui puu on alati täis, siis see on võib-olla põhielement sõidus, sest et hea stardiga see annab sellise eelise selleks pikaks sõiduks nii-öelda on. Ja minu üks põhisarjasid see aasta on Saksamaa meistrivõistlused, et seal on see siis 2-päevane üritus, et esimene päev ongi vabatrenn ja kvalifikatsioon eraldi, kus ongi sõidad nagu ringi aega põhimõtteliselt ja siis on laupäeval õhtul on esimene sõit, pühapäeva õhtul on vabatrenn, pühapäeva hommik on vabatrenn väike ja 2 sõitu, et kokku 3 sõitu ja selle arvestusena siis punktina, kes rohkem punkte teenib, see on siis etapi ehk nädalavahetuse arvestuses siis kõrgemal positsioonil. No päris oluline on siis ikkagi see stardipositsioon on ju, et ma ei tea, kui hullult seal oleneb, kui taga on kõige tagumine stardipositsioonil viibija versus siis esimene, et kas need on nagu mingi ridades või kuidas see? Need on täpselt nagu üksteise kõrval joone peal nii-öelda põhimõtteliselt, et lihtsalt oleneb stardikurvist, kuhu poole on ja välimine vend ikkagi, ta peab tegema rohkem meetreid, et sinna kurvi jõuda on ja. Aga suures plaanis, eks see sõltub ka nii-öelda nagu ilmastiku oludest ja kõigest, et vaatad näiteks peale, mis seda stardipuud seal on, et kas mõni koha peal on võib-olla mingi veeloik või on näiteks mudasem koht, et siis seda kohta ei võta on ja, et sa nagu pead nii suutma hetke olukorras elada ja analüüsida, et kust on see parem koht startimiseks ja muidugi tehnika ja kõik asjad käivad sellega kaasas, et. No selles mõttes, et kui mootoriklass on justkui sama, et seal ei ole kellelgi nagu mingit sellist eelist, et ta järsku eest ära tõmbab ja on juba esimeses kurvis enne teisi, et seal tundub ikkagi õnnemoment ka päris oluline, et isegi kui sa kõik õigesti teed, keegi sõidab sulle tagant sisse, sa paned korraks põlve maha ja ongi, sa oled väga kehvas positsioonis terve sõidu jaoks. Muidugi, et õnn käib ikka kaasa üldse spordiga ja üldse eluski, et tegelikult seda on vaja ja noh,
starditehnika on üks asi, tsikleid kindlasti meil tuunitakse, on ja et suures plaanis seal on võimalik näelda seda erinevust saavutada ja kõik see, mis kaasas käib, et lihtsalt tihtipeale ennast heade positsiooni etteotsa nagu pannes, see tagab nagu juba pool võitu enam-vähem. Et väga raske on tihtipeale, kui on mehed sõidavad 1 sekundilise ringi aega, et siis Saksas on näiteks, ütleme, 5-15 koht, no põhimõtteliselt panevad sajandiku pealt ringi aegasid, et siis põhimõtteliselt sõidust läbi tulla ettepoole, sul peavad ikkagi künarnukid parasjagu laiad olema, nahaalsust ja agressiivsust on ka vaja, et see on kontaktala ka, et tihtipeale tulekski kurvis sul külje pealt sisse või midagi sellist, et see nagu vaatajale tekitab ka niisugust show'd kindlasti rohkem. No on sul mingeid suuremaid pauke olnud? Et luumurrud ja motocross justkui käiksid käsikäes? Kindlasti on ja, et kahjuks nii üht-teist on, aga samas nagu iga võib-olla vigastus õpetab sind millekski ette, et kõige suurem vigastus võib-olla on reieluumurd olnud, on ja, või jah, see juhtus mul rahvuste krossil Ameerikas, et noh, selliseid vigastusi ikka tuleb ette, aga see käib spordiga kaasas, kellel rohkem, kellel vähem on ja, aga mind ongi sellistel hetkedel need õpetanud ja võib-olla seda ala isegi rohkem armastama, et seal diivanil olles ja ennast parandades ja siis füsios käies, et see füsios käies peab muidugi topelt koormusega enam-vähem trenni teha, et jõuda sinna tagasi, kus see tegelikult enne olid. Aga see käib meie spordialaga kaasas ja tegelikult ka vaimne pool on väga tähtis, et seda meil rohkem kaasatud siia sporti ja ka näiteks mina olen eraldi nagu hakanud seda poolt treenima just nii-öelda, ongi sellised vaimse poole treenerid nii-öelda, et see on sama tähtis nii-öelda pingega toime tulek ja kiirused on suured, et sellised eksimisruumi väga ei ole kohati, et kellel vähem vigastusi, kellel rohkem, aga kahjuks see käib selle alaga kaasas. Sa käisid hiljuti ka siis USAs ja elasid seal mõnda aega, et räägi natuke sellest, kas sul oli see Ameerika unistus, et kolidagi sinna ja hakata seal võistlema? See oli nii ja naa, et väiksena ütleme, ikka oled jälginud otseülekandeid ja selliseid asju telekast ja noh, ütleme selline motocross, superrossi tipp seal, noh, seal ongi USAs nii-öelda põhiliselt, et seal on võimalused natuke paremad, meilt lihtsalt siit Eestist, väiksest riigist kohati päris keeruline jalga ukse vahele saada. Aga kuna jah, ma sõitsin siin 2 aastat tagasi Inglismaa tiimis nii-öelda ja nemad siis tegid mõned etapid sellest Ameerika välikrossi hooajast kaasa ja seal mul õnnestus päris hästi esineda, jäin silma ja siis õnnestuski eelmine aasta terve hooaeg Ameerikas kaasa teha, et väga palju eestlasi, ütleme, ei ole sinna jõudnud. Et sinna on omamoodi tee, et üldse võimalus leida, et oma käe peal tihtipeale sinna on väga raske minna, et suuresti on sul vaja kuskile tiimi jalg ukse vahele saada ja tänu siis sellele minna oma unistust täide viima, et mina nagu seda superrossi osapoolt, ehk siis superross selline rohkem tehnilisem ala siseallidel, kus nagu Ameerika jalgpalli või pesapalli staadionid on ja kus tuuakse siis muld sisse, ehitatakse rada valmis 1 nädalavahetuseks ja see on selline põhisari on 19 etappi, käid erinevatel staadionitel nii-öelda üle Ameerika ja see õnnestus mul kaasa teha siis põhimõtteliselt teise eestlasena, et oli väga äge kogemus. Meil siin selliseid võimalusi selleks õppida või harjutada tegelikult ei olegi, et tuleb välismaal seda asja teha ja see hooaeg oli hästi värvikirev seal, et väga palju uut kindlasti ja üldse kogu see Ameerika elu tegelikult, et see kohanemine nii-öelda, et see on nagu täiesti teine tegelikult, kuidas see kultuur ja kõik seal nii-öelda igapäevaselt toimib, et siis põnevust jagus ja rajal ka selliseid, ütleme, värvikamaid lugusid kaasvõistlejatega toimus, et näiteks kohe seal esimene etapp Ameerikas lõppes mul põhimõtteliselt siis kaklusega, mis meil spordis väga palju ette ei tule, et põhimõtteliselt mina uus võistleja Eestist, nii-öelda uus tulnuk nende jaoks, siis põhimõtteliselt
kõrvalsõitega läksime natuke nagelema seal, natuke nahaalsemaks seal sõidu ajal ja põhimõtteliselt sõidust maha tulime, siis meid üritas 5 meest lahti saada üksteise küljest, on ju, et selline huvitav käik, aga siis tookord oli küll nii, et ise oled väike riigist kuskil suurriigis ja sealt sisehallist välja minnes lõpuks vaatasid nurga taha ja mõtlesid, et et kuskilt keegi nohaga ei tule enam-vähem, on ju. Aga jah, sellised põnevaid lugusid meil seal. Ameeriklane on ikkagi oma kodustaadionil. No muidugi, see on üldse Ameerika teistmoodi, et kui seal sõidad niisama liiklusringi autoga ja inimestel on relv kuskil armatuuris ja siuksed asjad, et siis see on siuke riigi omapära natuke ka, on ju, et vaba maa, muidugi. No aga kumb teist ettepoole jäi nagu sõidus? See oligi pull, et tema tegelikult jäi ettepoole, aga mina lihtsalt segasin tol hetkel võib-olla natuke neil kaarte seal, et jah. No kuidas see USAs sulle elu välja nägi, et kas see, ütleme, erinevatel etappidel võistlemine, kas see oli üle kogu riigi või oli see mingis kindlas osariigis või kuidas see oli? Üle kogu riigi, jah. Et ma mäletan palju neid state'e seal, osariike seal USAs on, aga ütleme nii, et 3 veerand sai nendest läbitud. Et see on ikkagi jõhker, mis reisimine tegelikult seal oli, et mingitel etappidel oli võimalus autoga reisida, aga üldiselt ka lendasime ja ütleme, kui iga nädalavahetus on võistlused, siis see nädal koosnebki niimoodi, et laupäev, pühapäev on kross, reisid tagasi, ütleme, reisima sa hakkad krossil siuke 4-päevane päev, reedene päev, reede oled juba kohal, sest see on igasugused tehnilised kontrollid, rajavaatused ja nii edasi. Ja siis jõuad tagasi põhimõtteliselt enda koju, siis siuke teisipäev, esmaspäev üldiselt, pühapäev, esmaspäev. Ja siis sul on võimalus teha 2 trennipäeva, sõidutrennipäeva nädalas ja sa lähed uuesti niimoodi. Ja niimoodi põhimõtteliselt, ütleme, oma 5-6 kuud aastas, on ju. Et see on päris selline hea maht ja Ameerikas on need distantsid midagi hoopis suuremat võib-olla kui siin Euroopas võisteldes. Kus see nii-öelda kodu või baas oli siis? Mina elasin seal Ameerikas Oklahomas, et see oli siis Texase kõrval, seal põhimõtteliselt täpselt keset nii-öelda maad, on ju. Et mul oli seal oma treening, selline facility, ütleks. Et seal tegime trenni, oli treener ja USAs on see kliima ka hästi teistsugune, et meil talvel võib-olla oligi seal -20 ja järgmine päev võis olla näiteks juba +10, aga suvel oli seal Texase lähedal ikkagi väga-väga kuum, et see õhuniiskus ja 40 kraadi, et meil kogu see treenimine kõik käis välitingimustes, et siis eestlasele omapärane siin võib-olla suvel saatsin vahepeal 30 kraadi, aga üldiselt oli ikkagi keeruline seda kehalise poole pealt just harjuda nende tingimustega. Aga selles mõttes, et kui erinevates osariikides sisehallides võistelda, et kas see sisehalli temperatuur on ikkagi enam-vähem sama alati? Sisehallis oli enam-vähem sama, jah, et on kinniste katusega neid sisehalli on lahtistega, et siis mõni etapp see ilm ei mänginudki rolli, et see rada oli ehitatud, jäi sinna, ja siis mõni etapp oli niimoodi, kus oligi laus vihma sadas ja seal mudane ja põhimõtteliselt üritasid läbi saada sealt rajalt kuidagi, et aga jaa, mõni etapp oli nii, et väljas oli lumi maas ja sees oli ikkagi külm selles suhtes. Aga see superrossi hooaeg kestiski meil maikuuni, ütleme jaanuarist maikuuni ja siis tekkis see välikrossi hooaeg, mis on see motokross, mida me siin Eestis teeme, kus nii-öelda 3 kuud kestab seal Ameerikasse. Ja siis oli see tavapärane treening nii-öelda välitingimustes ja need rajad olidki siuke 1,5 minutit 2 ring, et siis oli see võib-olla, millega ma nii-öelda terve oma elu olen kokku puutunud. Et see superrossiga lihtsalt oligi see, et see on see päris hirmus oli alguses tegelikult sinna minna, et sellised seest tühjad hüpped, et väiksena ka võib-olla ehitanud jalgrattaga mingisugused hüppeid, siis teed hüppenuki ja teed maandumise, aga kui need on sellised suured ikkagi, maja suurused enam-vähem kuskil, siis tegelikult võtab mõni hetk aega, et sa julgeksid end üle hüpata, sest seal kui lühikeseks hüppad, siis tegelikult on vigastus ja koju minek suures plaanis. Et sellega harjumine oli tol hetkel keeruline, jah. Mis sa enda vabal ajal tegid seal Oklahomas, kui sul jäi siis treenimisest ja võistlemisest mingisugust vaba aega? Natuke ikka ja eks ma nii-öelda käisin reisimas, kultuuri seal nägin natuke, külastasin erinevaid linnasid, et superrossiga on äge see lihtsalt, et kui motorossid tihtipeale on erinevates looduslikus paikades nii-öelda või kuskil tihtipeale üldse linnast väljas, siis superross on linna sees.
et see on äge, et sul staadionil, sa lähedki sinna, ma ei tea, käid näiteks reedettu kinos kuskil on ja siis järgmine päev on võistlus ja kõik on nagu puhas, selles suhtes ilus ja saigi erinevates linnades käia, et väga, väga äge oli nagu reisimise poole pealt just ja ega tegelikult väga palju aega üle ei jäänudki, et reisimise peale läks palju aega, aga ma natuke mängin ka discgolfi nii-öelda hobi korras, et see on Ameerikas üpriski popp ja golf üldse selline asi, et noh, selline aktiivne puhkus nii-öelda. No mis kõige rohkem nagu USA-st meelde jäi või kõige parema mulje jättis, kui sa sellele kogemusele üldse mõtled? Võib-olla üldse see, et ma julgesin niisuguse sammu võib-olla ette võtta, et siin ei ole selliseid tingimusi nii-öelda, et sellist asja üldse harrastada või teha ja et see oli päris suur vastutus nagu sinna mõtta ja jääda nagu nii-öelda terveks ka, et jube lihtne on sinna minna, sõita paar krossi kaasa ja siis käsikallas koju tulla tegelikult on ja, aga et suuta see hooaeg kokku panna, iga etapp kohal olla ja võistelda, et siis see mul õnnestus tegelikult väga lähedale sinna finaali jõuda, kui sul tulebki hommikul, tuleb sul põhimõtteliselt 90 võistlejat kohale, aga lõppfinaali saab 22 nendest ainult. Et siis minu parim tulemus oli 24 ja ma näitasin potentsiaali, et kui siin tihtipeale mulle öeldi ka, et sa oled eestlane, et kuidas sa lähed sinna võistlema, et see on tegelikult ju, sa pole kunagi teinud seda asja, aga mina tõestasin seda, et kõik on võimalik, kui seda väga tahad ja näiteks oli natuke ka teeraja näiteks tuleviku noortele motosportlastele, kellel on huvi sinna saada, et kõik on võimalik ja tööga nii-öelda, töö viib sihile. Mingis mõttes on see võib-olla tõestus, ma ei tea, kas see on sulle endale, et ütleme, sa käsitsed seda tsiklit nii hästi, et vahet ei ole, mis rada ette panna, et sa suudad sellel sõita, on ju. Et mingis mõttes sa oledki nagu ära masterdanud motikaga sõitmise ja ükskõik milline hüpe või mis iganes seal ees on ju, et sa suudad selle nagu läbida. Et kui sa just kirjeldad seda superkrossi ja tavalise motokrossi raja erinevusi, on ju. Just, et seal ei olegi seda eksimisruumi palju, et sa pead suutma selle põhimõtteliselt esimesel korral puhtalt ära teha, ja need tsiklid seadistada sellisel viisil, et kui sul natuke lähebki mõni hüpe pikaks või lühikeseks, sa suudad selle nii tsikli abiga kui enda kehaliste võimetega ära nii-öelda vastu võtta, et see kohe pikali kuku või minema ei lenda seal tsikli pealt. Et põhiasi oligi see, et see tõestus sai tehtud ka nii-öelda, et kui harjutada, teha tööd, näha vaeva, siis kõik on võimalik, et see, et me siit väiksest Eestist nii-öelda, kus meil ei ole võimalusi seda nii-öelda spordiala võib-olla treenida, siis tegelikult, kui sa tegeled motospordiga, sul on need kehalised oskused olemas, ja küll esimesel aastal ei saa nagu väga üle panna liiga palju kohati riskida, sest see on aastate pikkune töö ja protsess, aga tegelikult kõik on võimalik ja ma näen lihtsalt, et üha enam sportlasi Euroopast ka üldse, et hakkab seda suunda sinna USA poole võtma. Aga jah, ütleme nii, et selleks aastaks mul ei õnnestunud sinna diili leida ja oma käe peal tehes on see väga karm seal, just nagu finantsilises mõttes. Ja tänu siis oma toetajatele me saime siin ägeda programmi püsti panna ja suures plaanis ma ei ole tegelikult endale ausalt selgeks mõelnud ka, et kas ma tahaksin nagu nii väga seal USAs olla või siin Euroopas sõita. Pigem ma nagu olen seisukohal, et elada hetkes, anda ennast võimalikult maksimum ja elu viskab sulle ise siis neid võimalusi tegelikult ette. Ja ma vaatan, kunagi sõitsin rulaga ja ma olen hästi palju rulavideosid vaadanud elus ja siis praegu ühed kutid USAst teevad selliseid huvitavaid videosid, spot history, mingid hästi kuulsad rulaspotid on ja trepid ja reilid põhimõtteliselt. Ja siis on üks hästi kuulus reil on El Toro, 20 trepiastet ja reil ja siis nad tegid seda spot history't, näitavad erinevaid trikke, mis seal tehtud on. Ja seal oli ka üks motikaga, üks tüüp hüppas mingi katuselt ja see trepp oli vist mulda täis lastud on ja hüppas katuselt sinna alla, no hästi ulmeline hüpe on ju. Ja see tüüp rääkis intervjuus päris hästi, et kui rulas on jah niimoodi, et inimesed teevad katseid on ja sul ei tule kohe esimese korraga välja, ilmselt ei tule on ju. Siis see motika tüüp ütles, et põhimõtteliselt, et meil ei ole nagu niisugust asja, et meil on nagu katsed, et kui sul nagu nii-öelda perse läheb, siis sa oled vigastatud. Lõpetad haiglapoodile on ju. Et igast hullusi on tehtud, et küll ma olen näinud ka, et need
nii-öelda trikimehed või rohkem hüppavad sealt suusahüppel nii-öelda tõukerämbist sinna alla, on ju. Aga no kujuta ette, see tuul ja kõik asjad mängivad, on ju, et sul peab ikka väga täpne see maandumine olema sinna. Et noh, eksimisruumi väga palju ei ole. Jah. Aga ma ei tea, mis seal nagu see tundubki selles mõttes, et ütleme, kui ma olen praegu noor poiss ja ma tahan motikaga sõita ja siis seal USAs hakata võistlema sellel hooajal, see tundub nii ulmeline, et mis see finantsiliselt kõige suurem kulutus seal on, et sa pead kõik oma need reisimised asjad on ja maksma, kõik see liikumine, ma ei tea, kas seal on mingid võistlustasud või sellised asjad ka, et kui palju see maksab seal siuke hooaja kaasa tegemine? No see on ikkagi päris kallis selles suhtes, aga noh, ütleme see Ameerika hooaeg, ütleme siit Eestist minnes alla 100 000 on keeruline seda kokku panna nii-öelda, on ju. Aga see suuresti sõltub sellest, et mis võimalused sul on, et kindlasti noorest peale, kellel on nagu ambitsioon ja tahab nagu tippu sellega jõuda, siis korralikult tööd teha vaeva nähes, tiimid märkavad sind, on ju, et sellepärast ma olen ka keskendunud rohkem nagu välismaal sõitmisele, et seal on nagu võimalus jalg ukse vahele saada. See on Eestis nagu, see on kindlasti tähtis oma kohalikele toetajatele, fännidele sõita, aga samas see ei aita sind kuskile nagu kõrgemale edasi, on ju. Et siis tööd teha ja vaeva nähes on võimalik leida need võimalused ja kas või näiteks ütleme siis siin MM tasemel või siis seal Ameerika tasemel kuskil jalg ukse vahele saada. Ja see lihtsustab nii-öelda väga palju elu, on ju. Et iga kindlasti Ameerika ei ole ainult lahendus, on ju, et siin on võimalik muud moodi ka sõita. Minul lihtsalt see supercross nagu köitis nii-öelda noh, see tekitas mulle kõvat emotsiooni nii-öelda, ma tahtsin seda proovida ja noh, see on kallis ala, pole midagi öelda, aga samas nagu on võimalus nagu alustada samm-sammult ka, on ju, et need tsikleid on nii-öelda odavamaid ka, et sa või kas või kasutatud mootorratas alguseks, et pole ka üldse paha, et ka täpselt niimoodi olen ka mina alustanud, on ju. Ja noh, varustused ja selline asi, et see on kindlasti tähtis, et kiiver ja kõik asjad oleks olemas, saapad ja nii edasi, on ju, et kaitsmed, et see käib meie spordialaga kaasas, aga ütleme, see korraline väljaminek on sellel alal, aga lihtsalt mind nagu köitis see adrenaliin ja see kiirus rajal, et mul meeldis hüpata ja kõik see, et noh, see on see hetk ja täpselt just, et kui näiteks igapäevaelus ka veel on nagu siuksest rohkem stressi või pinget, siis sa lähed sinna sõitma ja see vabastab selle nii-öelda selle loomu või tunde endas. Et tegelikult nagu neid võimalusi meil tänapäeval on seda teha küll ja küll, et radasid on, eriti Eesti tasemel, meil on väga hästi radasid, meil on isegi spordikoolid juba sellised väiksed huviringid nii-öelda, kes tegelevadki siis, kellel on mingi hulk mootorrattad ja varustust ja nii-öelda esimese kokkupuute, kes siis tüdruk või poiss saab sealt nii-öelda teha, et ei pea ainult läbi perekonna seda tegema, et natuke nagu vanemate elu ka kohati lihtsustada, ja muidugi on see ajakulukas, et võimalusi tegelikult on ja loodame, et lihtsalt järjest rohkem areneb see ka edasi. No ideaalis just on see olukord, et kui sa jääd silma, suudad neid tulemusi teha, siis ideaalis sa leiad endale sponsori või toetaja, kes ikkagi hakkab neid kulusid nagu ise katma, et sa ei pea ise midagi maksma, et sina oled ikkagi võistleja. Kuidas sul see sponsorite diilidega asi käib, et ma ei tea, kas mingil hetkel sa saavutadki, ma ei tea, teed mingi hea tulemuse ja siis hakkab pakkumisi tulema või sa pead ikkagi aktiivselt ise neid otsima ja mingid diile kokku panema? See on nii üht kui teist, et kindlasti tuleb väga palju ise vaeva näha. Juba hea on, kui juba sellisel tasandil on nagu manager nii-öelda sinu kõrval, kes tegelebki selliste asjadega, aga suuresti tegutsen ma siis ise või oma heade sõprade abiga ja noh, kindlasti aitab hea tulemus sellele kaasa. Sa võid ennast promoda nii palju kui tahad, aga kui sul tulemust ei ole, ega siis naljalt abi ei leia kuskilt. Aga kindlasti inimesed märkavad sind ja meil on neid spordifanatte, kellele pakub huvi see, et seal väljapool võistleda, võib-olla see logo kuskil tehnikal tihtipeale ei olegi nii tähtis, kuidas kellegil, aga lihtsalt miks mina ka seda ala või üldse spordiga tegelen, see, et mulle meeldib inimestele tekitada seda emotsiooni.
kui ma näen, et kellelgi läheb silm põlema või särama või näiteks ma naelutan ta sinna teleka ette, ta võtab selle nädalavahetuse, et ta vaatab minu sõitu. No see tunne on ju väga hea tegelikult, et see midagi järelikult kutsub sinna ja talle meeldib, mida ma teen nii-öelda, on ju. Ja see on see hea tunne siis, miks ma tahan ka teha seda, et üks asi on endale, on ju, aga teine asi on see, et midagi on äge vastu ka pakkuda. Aga ise vaeva nähes kindlasti on vaja ennast promoda, käia inimestega jutul ettevõtetel, kindlasti praegu ei ole lihtne aeg selleks, on ju, kohati. Aga samas tulemust tuues ja noh, eks sa oled natuke ka reklaamnägu, on ju, jutt peab sorav olema, kõik peab nagu toimima selles suhtes, siis on võimalik neid inimesi enda ümber kaasata ja seda teed ühiselt käia ongi minu arust see, miks seda teha. No vaatasin Instagramist, et Adinol on su sponsorina, et selles mõttes inimesel, kes ei puutu motocrossiga kokku, ongi, et mootoriõli hakkab su sponsoriks, aga no see ongi see ala, on ju. Et päris huvitav. Aga Jürgen, kas sa ütlesid, et sa veits elad nagu hetkes, on ju, aga kas sul on mingi kindel siht, kuhu sa jõuda tahaksid? Jaa, et üldpildis see ongi siis kas maailmameistri tiitel või Ameerika tiitel, on ju. Et sinna poole ma liigun ja iga päev tööd teen, aga lihtsalt ma olen hästi palju pendeldanud nii-öelda, et on need olnud mingid suuremad sarjad, näiteks suurema sarjad on ju, ma ei tea, mingid Inglismaa meistrivõistlused, Hollandi meistrivõistlused või siis ongi need Ameerika crossid olnud, MM-id on ju, et põhimõtteliselt praegu, see on mul esimene aasta selles uues klassis 450 tsikliga, ma ehitan suures plaanis ennast uuesti üles ja ma sõidangi Yamaha mootorrattaga on ja tänu siis Yamaha keskuse abile ja oma toetajatega me seda asja võimalikult kvaliteetselt teeme ja praegu ongi see, et ma lihtsalt elan nii-öelda hetkes, võtan cross korraga, ehitan oma sellist vormi ülesse ja noh, ma lihtsalt tunnen, et praegu ühest klassist teisi liikudes on see nagu nii-öelda raamatulehe või vihiku pööramine, et see on nagu nii teine elu ja seda suurt mootorratast, see on ikkagi loom, et seda taltsutada on vaja nagu jõudu ja kõike. Et siis, et see ei tule nagu ainult paari crossiga või ühe hooaega, et selleks on vaja nagu teha aastatepikkune töö, et kuskile tiimi ukse vahele jalg saada, et tänasel päeval ma olengi privaat oma tiimis, mis koosnebki minust, mehaanikust, peatoetajatest, üldse toetajatest nii-öelda ja perekonnast ja inimesed ümber. Et ma naudin seda asja isegi niimoodi tehes, et ma nagu ei ole kohustatud kasutama mingit spetsiaalset varuosa või spetsiaalset refimarki või õlifirmat. Ma saan ise valida need asjad kohati ja siis ma tean nagu, mis on hea ja kvaliteet nii-öelda loeb, on ju. Ja suures plaanis ega see ei olegi ainult spordialaga tegelemine, tegelikult on see eluks valmistumine kohati, et ega elu lõpuni ei ole võimalik seda profisporti teha, on ju, et meie need vanused on nagu edasi nii-öelda liikunud, on ju, et juba tänapäeval 35 juba sõidetakse nagu sinnamaani on ja vanusegrupis. Et aga see oma tiimi majandamine valmistab sind põhiliselt ette näiteks businessi mingit moodi tegema on ju, või äri juhtimist, et tegelikult need alustalad on ju põhiliselt samad ja ma sõltun teistest inimestest kohati on ju, aga samas teen igapäevaselt, näen vaeva oma treeneritega ja see koostöö kõik, et see nagu see on nagu midagi muud ja see arendab võib-olla järgmiseks eluetapiks ette. Mis see crossisõitjate nii-öelda hiilgeaeg on või tippaeg, vanuseliselt ma mõtlen just? No see on suhteliselt tegelikult pikk aeg on ja kellel toimub see avanemine hiljem, kellel varem on ja et ma olen praegu 22 aastat vana ja ütleme, et see võib-olla 22 kuni 30 võib olla selline väga nii-öelda magus aeg, aga samas näiteks on aeg näitanud ka seda, et näiteks vanemaks saades juba ütleme spordi mõttes nii-öelda vanemaks, siis on 30+, et võib-olla tekib perekond rohkem, mõnedel on lapsed veel nagu innustavad veel, järjest tuleb motivatsiooni juurde, et kellel kuidas mõjub ja see avanemine võib toimuda ka väga väga vabalt hiljem on ju, et kellel vigastused mängivad spordis kaasa, et seal sellist kindlat reeglit minu arust ei ole. Ja kui sa kirjeldad seda suuremat, võimsamat motikat kui looma, keda peab taltsutama, siis mis on kõige parem harjutus jõusaalis, mis nagu kõige selgemalt kandub üle sellele, et sa oled motocrossis? See on hea küsimus.
kas on ikkagi, ma ise arvaks, et on kükk, kui sa enamus aja sõidad, on ju püstises ja et sul on nagu jalad on. See on põhiasend, et nagu tuhar ja nii-öelda jalad töötavad, on ju. Aga samas nagu kõik see saab nii kõvasti vatti tegelikult. Et raske on nagu, sellepärast ongi see, et üks asi on see, et sa võid nagu teha seal jõusaalis trenni ja joosta ja nii edasi, aga teine asi, et sul on vaja neid tsiklitunde ikkagi, on ju. Et meie aastas, mina aastas tihtipeale hea aasta on 150-200 tundi, ütleme, sõidutundi. Seda on tegelikult oma jagu, on ju. Nooremas peas tuleks isegi rohkem sõita, on ju, et sest siis arened nii-öelda inimesena kõige rohkem. Aga hea oleks ise proovida seda, aga kõik, mis on tasakaaluga seotud, on ju, sest sul tegelikult kõik need süvalihased ja asjad töötavad, on ju. Sa pead suutma põlvedega hoida tsiklit kinni nagu nii-öelda sadula juurest, et ta kuskile ei läheks külje peale hüppaks. Rada läheb veel auku, on ju. Tsiklil on küll amordid, on ju, aga lisaks sa teed oma põlved ja asjadega, sa oled nagu teine amort, on ju. Et samamoodi töötavad selge käed, on ju, et sa pead suutma juhtida seda mootorratast, et sükest head näidet on võib-olla raske tuua, aga hästi palju on seotud asjad selle core trenniga kohati, ehk süvalihaste trenniga nii-öelda ja sellised tasakaaluharjutused palju. Et meil ei ole vaja pumbata ennast nagu suureks või lihas suureks, kus on vaja verd saada, on ju, lihasse rohkem. Et apniku ja ütleme, me peame olema sellised sitked sellid nii-öelda, on ju, et pikk lihas ja et me suudame nii-öelda kestvusala selle kohaselt ka natukene ikkagi seal seda apniku peale saada ja tööd teha. Kas sa USAs sellel mehaanilisel pullil proovisid sõita? Ma kujutan ette, et motokrossi inimene oleks väga hea seal tasakaalu hoida, vaata tead küll neid. Selle vedru nii-öelda selle peal. Ja. Ma ise kusjuures ei olegi seda proovinud, aga ma olen näinud, et sellised simulaatorid on olemas, kus sul ongi võib-olla mingi virtuaalne, kuidas öeldakse, see nii-öelda mask. Ma mõtlen seda, vaata nagu need tüübid on, kes lähevad pulli peale. Pulli peale päris, ja. Seda ma olen ikka proovinud, muidugi. Selles võiks olla päris hea, ma kujutan ette, et seal on vaja, see on täiesti ettearvamatu, et sa hoiad, on ju. Kindlasti, see on ka äge asi, jah, kindlasti. Ma just nägin mingit videot, kuidas päris pulli peal üks tüüp jäi siis jalaga kinni kuidagi sinna ja see pull põhimõtteliselt tampis ta täiesti sodiks, nagu keegi ei saanud teda kätte sealt ja nagu päris ohtlik ala on ju. Midagi, absoluutselt. No Ameerikas üldse selle alade poolest tegelikult nii seinas neid asju, on ju, mida Euroopas ei näe. Kas Ameerika nagu krossi taset saaks kuidagi võrrelda, et me teame, et näiteks korvpallis NBA on ju, see on Ameerika teema puhtalt, on ju, Euroopa korvpall ei anna võrreldagi enam-vähem, on ju. Et kas krossis on samamoodi või on ikkagi see superkross ja motokross on nii erinevad alad? Need on erinevad ja need on raske võrrelda, et Ameerikas koosnebki see põhiliselt superrossist, kus see on nagu rohkem, see on nagu tsirkus kohati, on ju. Sa tuled kohale, sa oled areenil, on ju, nii-öelda, ja meie siis sõidame seal ja tekitame show'd nii-öelda. Sõidud on lühikesed, intensiivsed, rada on ehitatud niimoodi, et rahval oleks, et see oleks kontaktala ja nii-öelda pead väga täpne seal olema. Motorossis on tihtipeale ring on pikk, sa kaod kuskile vahepeal nii-öelda kohati ära, on ju, sa ei ole ainult rahval nagu silmees. Aga ütleme, et kui tegelikult USA sportlased näiteks tuleks motorossi siia sõitma, siis tegelikult see ei ole nii, et nad üle kohe meist on. Tegelikult on see, et nagu igas alas on nagu omad profid nii-öelda, ja tegelikult meie tase on ikkagi kõrge, aga kui me võtame isegi natuke kas või Eesti, siis tegelikult meil on nagu sõitjaid ja seda peale kasvu ka, aga lihtsalt nagu välismaal on need võimalused ja ütleme see käepikendused nii-öelda rohkem, et seal kuskilt nagu see samm jälle edasi teha ja jälle edasi teha, et kuskil, et tihtipeale spordis nagu ilma tiimi abita kaugele ei jõua, on ju. Või üleüldse elus tegelikult on. Seda küll, jah. Aga see on kindlasti spordiala, et sa sõidad just, kui oled motikal üksi, aga seal on nii palju lülisid juures, et ongi, et kas või mehaanikani, et see peab nagu hoolitsema sinu selle eest, et põhimõtteliselt ma ei tea, maratoni heaks jooksjaks sa nagu iseenesest võiksid nagu täitsa üksi ka treenida ja kui sa oled nagu suuteline selleks, on, et see on niisugune hästi-hästi üksikala, aga seal on jah, motokrossis on kuidagi arusaadav, et tiim on hästi oluline, on ju. Ja üleüldse tegelikult ju võtta ükskõik mis spordiala või mingi muu igapäeva asi, tegelikult sul võib olla ükskõik kui hea treener või kui hea mehaanik või kui hea tehnika, aga kui sina meie spordiala paned selle kiivir pähe, on ju, nii-öelda, ja lähed sinna puu taha, siis tegelikult oled ainult sina ja sinu mootorratas, on ju. Et siis ei saa sind väga
väga palju keegi aidata enam ja kogu need pusletükid peavadki nii hästi olema koos, et sul võib olema, ma ei tea, mõiste pere taga või elukaaslane on ja samas on sul vaja nagu mehaanikut, keda sa usaldad täielikult, sest et sinu elu on tema kätes kohati on ja nii-öelda, et mingi väikene ütleme vääratus seal tsikli kallal ja võib kahjuks väga kurvalt lõppeda, on ju, et noh, ega nellistel asjadel ei saa liiga palju keskenduda, on ju, muidu tekibki nii-öelda selline kartus nii-öelda, aga ma räägin, kõik need puslejupid peavad paigas olema ja noh, siis on võimalik maailma vallutada. No kui pidurid ei tööta, siis on jah päris ohtlik järsku, on ju. Aga ma lõpetuseks küsin veel, et ma kujutan ette, et seal rajal olles on tõesti see sinu kontsentratsioon või keskendumine niivõrd terav, et sul pole ühtegi muud mõtet peas. Või oled sa sellega nii ära harjunud, et sa võid näiteks mõelda, et mis ma õhtul teen või midagi sellist? See nii oleneb tegelikult kusjuures, et vahepeal on küll niimoodi, et hakkad mingile muule asjale mõtlema. Tegelikult on nii, et sa oled nii hetke olukorras, et tihtipeale sa tuled sõidust maha ja sa mõtled, et mida ma seal teine kurrajal tegin või kuidas mul start läks, mul ei ole üldse meeles, vaata. Veits nagu autopiloodile läheb. Et sa oled nii hetke olukorras lihtsalt ja sa ei mäletagi pärast seda hetke, on ju. Et see on kuidas kellelgi, on ju, et väiksena sõidad seal tsikliga, laulad samal ajal, et siis nagu, noh, ma räägin, minul tihtipeale ei ole meeles, ma tulen sõidust maha ja ma ei mäleta, kus ma kellegist mööda läksin või mis ma seal kurvis tegin või kus ma kukkusin või midagi sellist, on ju. Ja mingis mõttes tavainimestel juhtub ju ka seda, et need lood, et et sõidad iga päev näiteks ühte sama rada tööle ja koju, on ju, ja siis jõuad tööle ja nagu ehmatusega mõtled, et ma ei mäleta ühtegi sekundit sellest tööle sõidust, on ju, et see on nii kuidagi sul lihasmälus või nii sisse kirjutatud, et sa võidki seda mingis mõttes autopiloodil teha, on ju. Mis sul endalgi on vahepeal kindlasti olnud, et sa oled päeva teises pooles, aga mis ma päeva esimene pool tegin, ei tule meeldegi enam, on ju, et olid võib-olla nii ametis mingi asjaga. Jah. Aga Jürgen, igatahes suur aitäh sulle, et tulid ja elame siis sulle kaasa ja edu Krossi rajal. Ja, suur tänu teile. Aitäh. Eesti Esu.